Promesanan pa e último dianan. Promesanan na esnan ku ta pasa den prueba. E echo so ku nos ta wòrdu yamá pa wanta prueba ta proba ku Señor Hesus ta mira den nos algu hopi presioso, kual E ta deseá di desaroyá. Si E no a mira nada den nos pa medio di kual E por glorifiká Su nòmber, E lo no a pasa tempu den e refinamentu di nos. E no ta tira piedranan sin balor den Su fòrnu. Dios su amor pa su yunan durante di e periodo di nan pruebanan di mas severo ta mesun fuerte i tierno manera di e dianan di nan prosperidat di mas alegre. Palabranan no por deskribí e pas i alegria poseé dor di esun ku ta tuma Dios na su palabra. Pruebanan no ta molostié i plasernan no ta molostié. E ami ta krusifiká. Dia tras dia su debernan por bira mas pisá, su tentashonnan mas fuerte, su pruebanan mas severo, pero e no ta tambaleá, pasobra e ta risibí forsa igual na su nesesidat. Buska Señor pa sabiduria den kada emergensia. Den kada prueba, roga pa Hesus mustra bo un salida for di bo problemanan. E ora ei, bo wowonan lo wòrdu habrí pa bo mira e remedi i pa apliká na bo kaso e promesanan di kura ku a wòrdu grabá den Su Palabra. Den e manera aki, e enemigu lo no haña niun lugá pa hiba bo den lamentashon i inkredulidat, pero na lugá di esei lo bo tin fe i speransa i kurashi den Señor. E Salbador ta na lado di esnan di dje ku ta wòrdu tentá i purbá. Kuné no ta eksistí nada komo frakaso, pèrdida, imposibilidat òf derota. Nos por tene Dios asina serka ku den kada prueba inesperá nos pensamentunan por bira na dje mesun natural manera e flor ta bira na e solo. Awor aki no ta tempu pa sink bai abou bou di deskurashamentu i prueba. Señor a mustra mi ku Su grasia ta sufisiente pa tur nos pruebanan, i aunke ku nan ta mas grandi ku nunka promé, Sinembargo, si nos konfia kompletamente den Dios, nos lo vense tur tentashon i dor di su grasia sali viktorioso. Ora pruebanan bini, kòrda ku nan ta wòrdu mandá pa bo mes bon. Ora pruebanan i tribulashon bini na bo, sa ku nan ta wòrdu mandá pa bo por risibí for di e Señor di gloria forsa renobá i un oumento di humildat, asina ku E por bendishoná bo i sostené bo ku siguridat. Hopi bia nos pruebanan ta parse ku nan ta kasi insoportabel. I sin e yudansa di Dios, di bèrdat nan ta insoportabel. Si nos no dependé riba dje, nos lo sink bou di e karga di responsabilidatnan ku ta trese solamente tristesa i aflikshon. Pero si nos hasi Kristu nos dependensia, nos lo no sink bou di prueba. Si risibí den fe, e prueba ku ta parse asina marga i duru pa karga lo proba di ta un bendishon. E gòlpi kruel ku ta ruiná e alegrianan di mundu lo ta e medio pa bira nos wowo na shelu. Kuantu tin ku lo no a konosé Hesus si tristesa no a guia nan pa buska konsuelo den dje? E mesun prueba ku ta pisa riba nos fe di e manera di mas severo i ta laga parse manera kos ku Dios a bandoná nos, ta pa guia nos mas serka di dje, pa nos por pone tur nos karganan na e pia di Kristu i eksperensiá e pas ku E lo duna nos en kambio. Nos tin solamente un dia pa biba alaves, i si nos hasi nos mes konosí ku Dios, E lo duna nos forsa pa loke ku ta bini mañan. Grasia sufisiente pa kada dia. I kada dia lo haña su mes viktorianan, mesun kos ku e ta haña su pruebanan. Nos tin e mesun Dios ku a traha pa su pueblo den siglonan pasado. Hesus ta pará na nos banda, i nos lo tambaleá? Nò, manera e pruebanan ta bin, e poder di Dios lo bini huntu ku nan. Dios ta hiba su yunan serka di dje dor di pruebanan serkano, tèstnan difísil, dor di mustra nan nan mes debilidat i inabilidat, i dor di siña nan pa lènt riba dje komo nan úniko yudansa i protekshon. E ora ei su meta ta wòrdu kumplí. Nan ta prepará pa wòrdu usá den kada emergensia, pa yena posishonnan di konfiansa i pa logra e gran propósito pa kual nan podernan a wòrdu duná na nan. Dios ta pone hende riba prueba. E ta proba nan na e man drechi i na e man robes, i asina nan ta wòrdu eduká, di train i disipliná. Hesus, nos Redentor, hende su representante i kabes, a wanta e proseso di prueba aki. El a sufri mas ku nos por wòrdu yamá pa sufri. Ni un di nos ta diskulpá bou di kualke forma di prueba pa lòs kita nos gara for di riba Dios. E ta nos fuente di forsa, nos fòrti den kada prueba. Ora nos roga na dje pa yudansa, su man lo wòrdu saká poderosamente pa salba.